Restaurante La Fogata, que Saltepeque se viste de lujo y te invita al tremendo evento que se estará llevando a cabo este próximo 3 de noviembre. Desde Ciudad Capital, por primera vez, las lindas señoritas del grupo Baby Cumbia, alternando con la nueva disco móvil Black and White, junto a DJ Negro y DJ Daffy 503. Disfrutemos al máximo con todas nuestras promociones en baldes, comidas, cócteles y mucho más. Cover $3. No te lo puedes perder. Te esperamos. It's black and white.